Ramadan fatri ciid sababa kaayi kilbatti hirsuk dufe heni hammaralli qada cuzumat gersite henimeytim eddige. Gonderil ugutte tanih tan umaane tarawah anu kooyi mascuuliye ta kelle faddintan lawcoye henihan lixe yakke miraaciinu loosi sugubat hen. Daar al-Hijratayni egelah kooba hessolak kuksuge henihan Qur'aana calayli gaba kaltih tanimeytim eddige. Massa kaddele Cafarak mangafarrattimah messoynak ni kattata toobko. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh sinikinna. Kattatak sutenim daagi mas xassay naharsi daagu fanah gaxe yohoy aakamah unkuwac Ramadan fatri ciidih mucuk sen sugsem innahay naharsi daagu fanah gaxe yo. Gonderil yoofe suge henihyan saay tacbit adawah anu kooyi mas'uuliye ta kelle faddintan lawcoye henihan lixe yakke siyaasa kee amni miraaciinu loosi sugubat haa kaayi fokkaaco kee tonnah kusac keenik hakkok geytima henim Amxari rakaakkiya kaayi saay kee amni biiroy tiis eddige. Ta biiro kull xaddal ummattaay siyaasa miraaciinu kee amni dagortillok walal kee kusac gerseenik lakal massos kee gitteysom maacatta beeleemeyyeys eddige. Warre ayyaamat diini sabab abaa kaayi ugutte sugteh tan saay tacabi sarrimaani xalli geyohoy doolatayyun talli xattiimaak taamat culeh yanim rakaakay doolatayyeys eddige. Gonderil lixe takke footimah magaalollu gaabowe henihan cundaaneytaay. Gonderil lixe takke tan footimah magaaloluk gaabowe henihan cundaaneytaay. Baarohi doolaay diini miruxtii kee seexoha kahben magaalah ayyun tallihey yoofe suge henihan saay tacabi xaagidel walalay gersen. Namma diinileh tanih tan ummatta fanal mango daboonah luk sugeenihinin kookaxanoy 61 koddaake 90kulluk sugeenihinin gersi darraco soonohoy irok gabah culsal tacabi akah ugtannah absiiseenih yaninimi caddoysen. Ummattalli haben kusac kee walalitteek lakalay tahan fanah keenile mascuuliyataka awcewehyan lixe yakke siyaasa kee amni miraaciinuloy loosis gubat ken haa kaay xaageydah kattata geytimaanah heninimi caddoysen. Gonder magaalak xiggila magaalal diinissos cal Gifta Zawdu Mallede islekatukoy namma diini fanal ugsaanan gabbateenihinin umaane xalli geytuhoy diini dagorti cundaaneyta kee miraaciinulih tacabi yafdigoonuh maxalakku geytimah henimi caddoyse. Ciddi daagitte fanah gaxennom. Lee kee Efeec daddoosih biiro kee sacaay bucuree kee ginok gaddih daddoosih biiro tittallih gaxaa kaayi kilbatti hirsuk dufe henihan maray Afdeera Dacaral geytimah iyyallihey Ramadan fatri ciid sabab abaaka kellih taturseenih henimeytim eddigem. Taarxalaay dufe henihan mara yaay futureenimih taddeeray gersittem. Cabdulqaadir Cali kattaatenno. Rakaakay doolatih afkanaka ugutaakay rakaakay doolatih doolatakaay sekter biirooraka mariy rikella ciddi salat kee ciddi ayroh farxataay xarbite dufumteh tanih tan ummatta elle nokseenih henin dariifalaay ummattalluku assakadduku yasen. Cafar rakaakeyakaay sacaay bacuree kee gino daddoosih biiro kee rakaakeyakaay lee kee Efeec daddoosih biiro ittalluku xattiimakaay Afdeera Dacaarakaay magaalaa kee magaala dariifalaay geytimtaah junta carakakisa le dariifakaay xarbite dufuseh tanih tan Sidiixa Dacaar Arxihi Baraxleey abcaalaa kee erebtih ummattallukuy ciddi salat kee ciddi farxatih ayroy lafnaba seefah gabatlukuy ummattallukuy assakaddukuy maacsen. Sidiixa Dacaarih ummattaay Afdeeraka magaalaa kee magaala dariifal elle sugaha handagittel geytimtah tanihiyyaay ciddi ayro isdhaca henihan farxataay rakaakay doolatta keenihi abtah tanih tan lafnabi seefoluk keenih tameeteh tanim kaaduy namme hele farxatah yableenih yaninim asxaassuukuy kulli dacaaraka yaabisneh nihnan aw denongooroweh nihnan shacbi name ummatta awlaytit kaaduy annalay caddossam. Cafar rakaakay doolatisi geytennah abtehi, ni dacussoltehi, nelli ciid assegeddehi, asaa kah ayro doorintayno kinnimi kamakkocu. Ni doolat kaadulle, nek madderinna ni dacud gaxak, sacaneh gaaboysak, axadoyta cunduk kennee maadday, kaddak kennee maadday. Kullinum isi maadulu, geynehnenim, qabele qabele daraja. Kullinum geynehnenim, kiilo kemmaadisneki, gimmasha kemmaadisneki, ribci kemmaadisneki, tonna kemmaadisenno yaani miilala. Ciidan namne lahabteh tanimihi, rakaakay doolataha duddaleh hinyan gadda gaxisnah tuhu kudrihi, Nommah akka hinte sugtennaha, a ciid akkel benna anannek mablax musginnay, a ciid kaadu akkel benan faxxitinte ciidik maxaa mananna macnah. Nanu duffumar kinnuhu kaadu ne kudusaq ni baaxuq ne rubeeni, junta carwat girakaq ruba kay urru kaaga bok kaadu, akaq baka kay wonne hinnam may xeele sinninnal. Bukusaq bahti mar kinnuh missabbataha, a ciidi, almuhimmi, na akkel yabbirennek faydik mananna. Uxih yaana warrayten fuxentakku, rakaakay doolat kaadu ne laxattahaytihi, akakkud nehne meetehnan ni baaxuq axal. Akah ne gexissanne hessoro, maxaa rakaakay doolatala linoh. To hos kateneemiki, nelli abeeninke, igenmih gadda keene gexisne. Duma tamannah gaala ne'ideni hurih gaala luknehe meeteni hininihi ninni doolatak tawak waynen mannu tawak dunta nek abtemi nubule hikkah dunta mecen nek mabinna. Dunta net gorrissemi samad baysa, wo samad baysi doolat baarah yalli samad nek mabayinna, alhamdulillah. Yalla cokri mada ya tawak kaadu. Nanu takke raacen nomma kalinni nomma tawak takke raacen hinani doolat kabuuk kaadu camballah. Ni baaro ne gaxselehi, alhamdulillah. Yalla cokri mada yay, mecennal. Doolata lena hakkuk, caysona hakkukuy, askamuk afcuk, makiinanne biyaq, silaalona habaq, carineh disaq. Yacasabboay, ay cukinkiyahay, xadoy seefay, ni lahbay, ni day, ayyuntah mecarxuku, na habteenimih gadda litoy yabbaq. Agitta kehtan Itobbiya ummatta kaadu inkihi, elle ne mataraka xatotta, kull caxakay, faxxentah tanihtaninnalay, dagaanamay, yaacubeenimay, elle gaxaanamay, elle dafyaanah hininimili, inkih ne xataka, tokkey takke fanaha, sidexaha affaral safanaha, nummatta, agitta kehtanihtan ummatta, mahakak ni meetehnan ummattala, kaad kadda, ama gadda akah gaxisna. Ummatta lehtanihtan mabla tamah xeelakay, ittalluku xattiimakay duffumtehtanihtan ummattahay, lafnaba seefah gabat lukuy ciddi salatke ciddi farxata afdheeral ummattalluku tessekeddehtanihtan biirooraka. Rakaakeka leey efec gaddih daddoosih biirokuy sacala henihan Gifta Axmad Caami ciddi farxatke duffume mare xaddal luka seenihinin farxatahay duffumte ummattalluk yessekeddenih yeninimihi nabam ruffa yarxehni masxassuukuy annale acdoysam. Ramadaan ciidi barsaluku Cafar rakaakay doolat texehtan afkanala kulli dacaaral barsaluku duffumeh yammaralle geytimah yani dacaarala rakaakay ak fayyele miroxini wonne hine kaadu rakaakay biiroora kuraka kulli fanteenaanili ummattaluk nassakadden faxxinta, ummatta uma xaalatatay, uma biyaakatay, wonne hine kaadu mango tacabi haddat. Tanihtan ummatta kinni missabbataha, nanu ninnih kaadu ninnih duk tiyabnam hine ken haddala, barsaluku solloonihen xaalatala, di'ah henah nanin kaadu keen cokolakay, elle faxxintah taninnal ciidi farxatala kahta tursennah ta ummatta haddala, nassakadden faxxinta habxuk rakaakay doolat texehtan afkanaka makkacuku, baxa barsalihtan fanteenaanili, assakadduk maaxisne, nanu kaadu barsaluku, daxarsite hodina biiro keele biiro, afdeera dacaaral geytintahtan barsaluku, sidexa dacaarih ummattaya, abcaalay, erebtike baraxleh ummattaya, sidexa dacaarih ummattaya, barsaluk afdeera dacaarih haddal geytintahi yalluku assakadduk maaxisnehi, to xaddolu, barsaluku, lafanaba wonna hinay gaala keenih tiyaba cidaananke, leeke maacuk kaadu di'ahana mala, ken cokolaana mala, kadda farxatay wonna hinay ummatta kaadu kadda murfaddenteh ge maaxissehi yaanamay. Tonnahay rakaakeka sacay bacureeke gino daddoosihi biirokuy xiggiila sacala hiniyan Gifta Cusmaan Maxammad Xummadday ciddi farxat kilbataka junta arkakisa abtehtanihtan baatil wararata issi dacortik duffumtehtanihtan ummattay afdheeraka magaalake dariifal geytimtahtanilluku deceenin gabat luk kenamoh amma yenih kellih yassakeddeenih yeninimihi kaddama ruffa iyyah satta eddeya heniyan cid kinnihtanim asxassuukuy annal acdoysam. Cafar rakaakay doolataka, sacay bucureeke gino gaddih daddoosih biiroke, rakaakay doolataka tonnaha leeke efec gaddihi daddoosih biiro, hittele gaxatehi, afdeeraha ke dariifal tanihtan, duffumtehtanihtan nayyuntah faxxintahtanilluku, kelli amma yenihi, kellihi faxarat kellah bana, ciddi salat kelli yassakaddeeni, ciddi salat kellah bana, gabat luk dicinnaanin kaadu keenih bahana faxxintah yani xaddalu, biiro kurrusunne missabbetihi nanu wokki fan gendehi, ciddi salat saab kellah bane, to mari afdeerak sidexa raxa yenini, afdeerak haddal magaala haddalay, wuhu kiru kaadu, xarsuumal kaddam mangonuhu, sinama kaddam mango hena ayyuntay, laakin nanu bahanen ken dicte hanam hinneya, isinne nanu siini, nanu raxsnan ken ken missabbetihi silli henanin, ractehtanin kaadu sittal habenno hanamaha, ay tukmu ken naxayuhu, Sagala gaalih innah tanim gaalak fahneh lafan binnah tanimiki tookiroh lee tanih maa ciddenih sitta fawgis wagga hanah wacdi koono boole hal fikri gatakkeh tanim kaadu awqenta kelle yaqqah ken daqut sollan faddintah yanim caddolu woh lukne meetehi. Qafarakka Mass Media Agency ke Abdulkadir Ali Dimuy Afdeeram. Tabis le daaguhoy baritto biiro ke gitih daddoske meerrayti biiro tittalle cattimak kilibatti rassuk dufehni ammaray dubte magaalal geytimah yallih ciddayro yessekedden. Taarxalay dufeynitih qada cuzumatay aben. Addaffakot Muhammad Selinih dayyosele. Rakaakayak baritto biiro ke gitih daddoske meerrayti biiroy kilibatti rassuk dufumi hinihan ayyuntahay ciid waksiisak cokoloy aben. Qafar rakaakayak naharsi Alxajji Awwal Carbay yexi hinihan afkanak ogutakay kilibatti rasih daqortik adxehey konnabay barxaleyd abcaalake errebti daqortikey dufumi hinihan ayyuntay dubte magaalakay gaaliboodha dicista hinihan arxalay geytimah yanihey maaciddake maale cokoloy aben. Naharsi Alxajji Awwal Carbay Ciid Alfitri ley dufumi maralli tatursanan faddintamay yexi hinihan afkanak ogutakay tanamma biiroy gaaliboodhalay geytimak abenihin cokoloh dugaxtikey cadolak coko 400,000 birrik daqatakiti tallaqcoy gaalakay tabanay ruddike 50 kuntaalay makaroonike tonnah kaaduy 50 kuntaalay takkeh tanxatoy aben. Junta carakisay kilibatti rassutto abteyti tana warra geddamahay dufumi marahay baritto biirok naharsi calay Gifta Ali Maxammad asiyaytuke gitih daddoske meerrayti biirok xiggilasa calay Injinar Kadir Maxammaday ta arxal geytimakay keenil tabsaanamih taamay aben. Takkeli rakaakayak baritto biirokuy naharsi cal Gifta Ali Maxammaday abe hinihan yabalay koona daqoritih ummattay leguubuk carbitey dufumtellihey ciid yassakaddenimi kaddam ruftoleh tanimke ta ayyunti le yanihanay inkinki esseroorahay sessik raddiyan taxawuhoy faddima macal abenno yaanamay iyyem. Sinni baaddoh feda tekkeh tan agiirak racteh tanih tan budah maraha abanah nanihnan cokoluy rakaakay president yexeh yan afkanak uktuma baka namma biiroy tannah gaxak abtah tanih tan catoy gitih daddosih biiroke tu baritto biiroy tallo gaxannehi abanah nanihnan gaalak taban yakkeh yan gaalay laqcok 400,000 takkeh tallaqcoy rudde kaadulasa 50 kuntaal yakkeh yanih yan maaciddake makarooni 50 kuntaalay itannaha caydidah dhaylo beeri hayro ciidi efrixay sinni budhaadde lelle yaninih yanin innala ciid ken inna habbay elle faddentannal kaadullaysaka edde afrixenih yanin ayro kinnimi sabbataha ciiddi farxitella soono ana yanin gedsitehi ken inna hasnaggedeh nemeete. Xiggilakay Cafar rakaakayak gitih daddoske meerrayti biirok xiggilasa calay Injinar Kadir Maxammaday abe hinihan yabal rakaakayakay naharsi cal yexi hinihan afkanak ogut abakay dubtik gaaliboodhalay ummatta lehey abenihan ciddi barnaamijley ta ummattay ruffa edde iyyaanahin ayro keenih takkuhoy tekkem kinnukuy ta ciid badsale weelol yassakaddoonu dicenih yanimi yesxessem. Asaako akkal abanahnan cokolu rakaakay sacala yexeh yan afkanak ogutaka kilibatti rassuk dufumeh yan maraha ella innan bada barseleh tanikkal tanih tan kilibatti rassuk dufumeh yan maraha rakaakayal tanih tan sekter biiroora cato kaaftannaha rakaakay abba yexeh ciidi kaadu kellaha kaahabnannahay laxtama takku, logya takku, ayshiciit takku, samara takku kulli keli biirooral badi seenihi too marallihi linohnan cakku kellaha ishitahini affayda kellaha kaahabnanna nih yexenihna afkanay aw akallenenemi dubtiki gaaliboodhay akkeli kilibatti rassuk dufumeh yan mari mango mellenihini makke 1400 warra household yaanamay uhu kaddattanimi isi mangohu carili 1400 yaanamay. Tohuhu tu baritto biiroke gitih daddoske meerrayti biiro namma biiroku akkel kaahabnanna nih yexenihinin afkanak ogutaka sinan banadante cadad wagga haynihna wacdi kaddam mango uku gaalak tabanay laqcoku 400,000 tonnaha ruddike makarooni fanala 100 kuntaal baha haynihi kelliha kah nassakaddenay ciid kellihi isinni budak dufumaanaha sillih nanih yaanamaha mangoh yaanam hinnay sillih nanih haka hinnannaha oo laqcok geenehnanimi caydidake tonnah gabadagoytiti urruhu ciddi saritte tadde daamoonu tonnah tanih tanimihi nexeh Tahu ellenemi awak dubti booray namma biiro caddol abanah hanan handi. Takkil rakaakayakaay keenil tabseeni hin cadolak cooy gaalaay maacidda daqoortiley sittah korakaay inkih henihan ayyunta maadisaanamih abtoo tekkeh tanimih ta ayyuntim kaadoy abtihti tayyaabalaay caddossem. Naara kakkitimihteenimi gadda siini gaxisnah. Gadda gaxisah narxah waka maxa geyneh, ne tooysommem maxa tittelle waynem maxa yaanam hinnaya. Tuy yaanama saak tu hinnama carra tu temcek garaha tuy yaanam macaanis cabtah. Asaaku gaalak tabanaay maalak Cafar woli hinnah taninneh bahteeni. Akkil sugeh majlisto waka gaali tabanak maxa banam mece, Cafar woli lak cok maxa banam mece yaanama temeyteh tan socoltul kelli waleleni hinni keli. Miyyi miyya kala fitaah yaanama tookuru yelleekkemi. Inikik tookuru yelleekken tonna. Inikik madliini miyyaay, biyak lem miyyaay, maslaxat lem miyyaay, gabul lem miyyaay, miyyi miyya kayse yaanama naharak too gaali, too gaali kuru yellabnimi. Lako caddabna tekke kaadu inke tani tan lako dulah himeeteh yammar hinna miyyi miyya kala fitaah yaanama tookuru yakke too cagidelleekkemi. Gaalaka tabanaay maaluku Cafar boolah alfiij kaadu tonnah ruddiikke makrooniikke tonnah xammaacoku ooggarnitah booluy tonnah tanaminah abeenihiy tooy carraa ni doolata duffuumeh himeeteh heni yammaraka ne cattehiy naydi kumusaanahaay akkel kaaduy wooy carraniitaha careeca heddah mari yenekiy mango cattoh kaadu cattinnahaay ummatta mangohuy ummatta mango missabaabah ummatta mangah maxaanek daggowtan fedhaymikkaha doolati saqakmiki catotu weddenek taniih yaanamaay. Tooka makkacoku Cafar rakaakayih doolataka barsiluku na massakadale naharsi Saqala Cajji Awwal yexeh heni afkanak ugutaka kilbatti rasi caddolu duufumteh tanih tanih tan Cafaraya badaa barsal ikkeli fidhirih tanih tanih tan ummattaka addal obbinteenihi tassakaddeeni faddimta yaanamih afkanaya rakaakayak yom cowe henik ugutaka dubtili, dubti IDP centre macanah yemeedege akke way tak yemeedege ta middege way takke immaya ni ummatta barsiluku akkeli ummatta nookuh tanih erebti konna baay baraxleeke dalolke abcalah ayyunti nookuh heni akkel kaadu yemeedege fanteenaya dabbo mari fanteena akke wayte immaya wo ummatta caddo obbateenihi ummatta Cafar rakaakay caddolu yemeedega roxa IDP centre akke yan dabbo mari fanteenaanit yemeedega raxaay barsiluku elleta turran faddimo waytammaka barsiluku dubti magaala diiniso miraaxinuke dubti shacbihi kulli sili gadda gaxisnahaay. Afak gadda geya hinna pirezidantiisi afkan cuyehi duffuumeh yen ummattallan innan ikkeli rakaakay kabine badissehi afkana beemihi kaddam nassakaddehi gadda geya hinna. Laakin yaanamay Cafar missileh mecelefi mece wakman kamminne yaanahay taniimi gacarenimi mu faddinta. Afkan laakin ahak yaakamem faddimaqtin. Yaakamem faddimaqtin. Mango tacabik buda maaddi. Mango binaadanti urrinki qabrih yekke. Ahak fal yakkem faddimaqtini. Warraytem tu hinnammayi awayne kasaanan kaadu nicma kinnihi woho gadda gaxisin Cafar rakaakayih doolatahay. Awa ebeenihin cato gaala tekkeki, maale cato tekkeki, makrooni tekkeki, gadda geya hinna, gadda geya. Cafar doolata edda camballan kinnihi, asaakutu yaggirece waytan faddinta, neeni baado gaxissa hanan fana, naam wagitaanan faddinta. Acri wayya hinek yemeete mari, neelekki gaxan faddinta, berzenta wakabihan afkana, ne kargace wan faddinta, hinnah gadda geya hade. Caadaake waxaysir biirooy mettaabinnuy mehrat aydakaakanke enterprise wadda addosih biirooke rakaakek investment commission tittalli catti makaay logyal geytimah henihan dufeh yammarallih ciddayro yessekedden taarxalla qadatta addeeray gersittem. Addaffakot Carab Caliyu kattaatenno. Cafar rakaakeyakay caadaake turizim biirooy rakaakeyakay mettaabannuy mehret aydakaakanke enterprise daddoosih biirooke tonna kaadu investment commission luka catti makaay kilbatti rasulu yunta carkaakisale gub cabssetan tammarak loogyal geytmah hini hammare Afara boolu kama yakke hinihiyay kada cuduumatay aben. Tama ayyuntaha kada 2018 gaala ele 2023 gaala ken cidakay baarritin tan kada cuduumat ken helle beni sugen hinimi tumbulle. Tama arxalaha geytimakay yababte sugte tanimey Samra loogi magaalah deenis Issukkuy qiggila saqalah henihan gifta Yaasin Muhammad kinnukkuy doolatayta ayyuntah barabarsetintan cokolitte aba geytintah tanim kassisinkih awiyuh dur barseluk kaadu asakkih hayro Ramadaana kelli nuftireh heni ciddi farcat hayroy ummatayli guubukkuy tebqeh gersi dari fala geytintah tanih taniyye kaadu aysanaani woonunke dubukii keneh antabbe woyuh keneh aba geytimanah hanawisi kaddama ruffa keneh henimi yesqesse. Ta qabi yanih immayi ta qabik geeneh nan dalootuhu Qafar leh tanin kiino tanim issabbatala cundaamay kaddaamay sayuk labihi a inkiino diggosnanke. Rakaakay doolatay keneh abtah tantan cokolutuy fo qafana intuwaytah taninke dubuk kaadu araqal keneh cokolanam hennammi akak duffumeneh hennin le guuffana keneh elle ay dooreneh henni ta deera ferisa geytimanah henninke elle dooreneh hennin tubbe qaggaba keneh kallehni kaadu ken guubu keneh le geqcisenu hanah hennin beqal keneh geytimanah hennin kassisenimke. Wudi kinni kaadu Qafar ummattay inkiinoy leh tanih taniyyake isinaddah salamke sayda qarisanah hennim ihtamalay fo qafana yenu faddintah tanimmi rakaakay akay qaadake turizim biirokuy saqalah henihan gifta Ahmad Abdulqaadir ta maraqal kassiseh sugem. Qembimeh henihan salamay sayay akah diggowanah kasleke idoolay cundaaneta kadda doori qambal simam issabbataha Itiyophiya salamal ta middigeh tanih tan baadokah takkinah. Manggom Qafar rakaakay salamal ya middige rakaakay takka immaya ne quggaanek netqulah henihan booditte nadda salam darra qussu habaanah henin gibbatitte ta tammulle tohu wakakteenay agat qaddol. Wakakteenay diini qelsisak habaanah way diini miga qaltetti yaskooqunnim gibbat yanim issabbataha diini fanteena abak gibbataanah henin boodu, nanu nek qaadake diini barsa madi inki diini inki qaada inki afil ayyunta kinnoom issabbataha manggomu quggaane rakaakaytte ya diini ta qabil loksaanah heninili tan zullumeh tanih tan muslimin eleeloh tamaate rakaakayay. Akkin naddal tan koros kaadu salaama helle ta ciishih tan rakaakayay. Salaamal ya middige kinniim issabbataha. A salaama akah diggoowannaha maxal abram faddintah yaanamay. Ta ummattalle guubbitte akak duffumeneh henniyya udurre anam fanahay keneh habaanah hennin cokolutu fo qafana arqelonnin kaadu ala rakaakay akay fayyoletintan mireqti ta maraqal geytinte sugteh taniyya isinnele gambe kella qaddoyseneh sugen. Duffumeh yanih yammari kaadu naaniki ninni burak nebqeh bural inoh mananay yani dubuki keneti antabbeme. Wo bural barteenih yanin kaadu naanik waanamaka cid cid qeelakka hasannaha. Siitalluk ciddi qafaydaakah ta tursnannah yanamihtel, afkana quwaheni wo afkana tabaggeetinna. Wohuk muddi ni diini kaadu naaniki nella mirsaha yanamay. Ciidi 30 ayro Ramadaana bak sugnehi wo Ramadaana gamadala kaada banah nanih nan ciidini. Sittinka qannu sittina cokoluy gari gari raxmataka. Siitalluk abnam namrisaam issabbataha tohu gutaka. Asaaku nayyuntay isi burak duffummay isi daqarak duffummay hiyyalluku. Ciddi qafayda hinnamay kaadu naaniki ciddi ayro siitalluk yasak haddenimi barnaamij abne abaggeetinna hiyyaanamay. Keenih tekkeh tanih tan ganaasa cu keenih tan taabbimemiki ni sayyoke alaaqa le guubuh ta duureh tanih tan waqdi maxaltaamaka Qafar rakaakayih doolata maa ciddi qaddol takku wonna hinay kaadu elle sugah keenih biqsaanah henini henin arooqa takku, qimmiseh henihan taamoomile hiyyaanamay. Toh kinniim issabbitihi Qafar rakaakayih doolata isi ummattah daquteni ummatta kaadu isi doolatih daqutu gaqtan faddintah ummatta cokle wayteh tanih tan doolat kaadu kah taadhigeninnaha diggowam daqewaam issabbitihi sinnih diqqaha mala Qafar rakaakayih doolata Qafar ummattah daquteni hiyyaanamay. Ummatta kaadu keneh habeenin cokolutu kaddama ruffeni hennimelle tumbullem. Qafar rakaakayal tambulleh tanih tan qoor dagana qalli geytuhoy taamite loonum rakaakayaka saqay buqreke ginok gaddih daddoosih biiroy tiysiddige. Taham araqat gaqtuhoy taama soolise sugeh henihan qoor elle yaysubukeni elle yaydarreenih henin fanteena taama fanqulse loonum ta biiroy tiysiddigem. Maxammad Cabdu kattaatenno. Qafar rakaakayaka saqay buqreke ginok gaddih daddoosih biiroy sanatak sanatay qarammiruy qaraaruwake andarratih taamoomi baarluk abakay geytintam. Rakaakayaka saqay buqreke ginok gaddih daddoosih biiroy qoor cidaanamih taamay illa baggeytintah tanih tan fanteenanik tiyakteenay dubtil geytintah tanih tan fanteenay kinnem. Tama fanteena kaadukoy Qafar ummattah barabarsalennala ayfafitte aqayukoy geytintam. Awih udduruy dubtil geytintah tanih tan fanteenalay qoor cidaanamih taamah biqakay gaba kaleeni sugeenih yaninim takkay immayay iraawa sugteh tanih tan mansoofatay silaytaabi henihan finqaak geddaamahay abak sugeenih yanin taamatay adaf keenik boodeh yenim ascassookoy tamma fanteenat boodeh yenihan tacbitteeta kaadukoy elle sugteh tanihtan gurraliyay dabboonuhoy deggaluk taamitak geytmaanah yeneenem. Rakaakayak saqaay buqureeke ginot daddosih biirokoy ginot gaddih daddosih langike xiggeela saqala yenihan Gifta Cusmaan Maxammad Cummaddaay qaddoysam. And nirraat baaco caddol kaad afkanak heni, howa milaagul urradde gaxsoonuhuy baaco and nirraat caddolu afka yenin kinaariyehi. Wo haboonuhu coor elle darrihni fanteena embo haraxa yanamay dubukak kehinnamaya. Mango dari falenihi, sidoxato rasu, konato rasu, kilbatay faraxato rasu, inkihi wacdi aha, inkinnah biiro isi tutaargotu dayikkeek, gabarakkeeki faddentah tanihtan imakah dayyusaka bixisseh tanaraxay. Akkeli mango dur coor embo lahay yenihi, elle ukumo leka kayyaana. Akkeeki, akki dari fanafanaha, kah barxsan raxay. Ahak fal mango yenihan coor kah beeni warre namma sidox asnat kalay. Asnat kaadu, insha Allah, leceni kila kala, ditali kedi mari fanala, wunna tantamat culluhu, embo bixal sugenihi, tutaargo adlaka kamitak suytehi, aka tabli nah tekke suyte tabixite tanihi. Laakini, away ma dayi durutu, kimalka ma xifanala nah silayti, mango makah biyakehi, aka tablennaha, araxa asilaluyu sugteh tani, kaddam mango tehtana coorgu balka gaxan daqsutehi, inki fidolu laxtanke feretekaki, inki asilalu gubata laxtanke affara fido hinnatan rax, innamaya, madabi yaanahay, aka masro sugenihi, wo tiya titta fanaha yaana wacdi, tiddigilleh tanikke walduku, boolke 60,000 hinnatan cooru ella hanan de maqsutan raxay, ak dubuk hinna namma sidoxa raxin ke tulehi. Tawacdi coor yaddigillen dubuk hinnaya, coor kumri an shiraca tablehi. Ashiraca kulli kalama gaytma kaad waggahnan wacdi, asliki irobba rokman gibaanahay, rok addah tiyani himma wogide quality hinnamma, meddat meli. Laakini irok bahan hin kan maqsutehi, atiyammi ashiraca waggahnahna wacdi, wo cooru elle kaka bixsenimi, coor elle abkin dacaha welulu, irok mati hinan, ayro lecna, innama ayro hifi, cule indixyahay, awce kalami xadulinihi, greenhouse gas effect yaanahay, wonala yanfacihinan tiyaqsutehi. Kulli kal dehme geytimay, dugoom wo tacbinihimma, away bixay sugeheniki, dugoom gudirihin andi intahamna, laakini innehna duru matreno hano kaadunu, insha Allah, niyatnamna nuto wacdi, maxay wacdi, matrihan tacbi waggahanaha, kusaacissaka kaaneh nugle, duma bixse sugehan marakaatu sixina, away ashirac innahtan udirihni heway haytaki, coor caddul massutan massugile, ashiraca idini, ganah katkahnan tifcende na nelle kaado abreno, mangom kaka tubleha dagahamalu, silaytin kin andi dise finciseh hinihi, nagay kahtani miti kahnan tifcen faddentay, fuha fanahay, tayseh tanimi, akike kagenan nelle teke kaadu urassa hini. Kalahay, rakaakay caddoloy loonu hinin fanteena niktiyaktenah tanihtan dubtel geytintah tanihtan fanteenay, carammiroke, caraaruway, kalah kaadukoy, andarratih taamoomey, baarluke lakkuk geytintah tanihtan fanteena kinnookoy, cooruhoy, iraawa cuk sugteh tanihtan mansoofay, finci gadda tekkeh tanimik geddaamahay, daabisaana hinin cooruluy, baraabar sayeh tanihtan tacbitteeta, kataytan duddaamih taagahay, sissuk calli faddemah yenimite yaaban. Ahama macnaha, embohu coor elle cidina gida, bixisneh hinan silaaloy. Ado maraha fatisheera kaki yaana himma nanu macnaha silaalon naadgehi. Wo silaalo teetah ka kanah nemik tuddici. Is geytan faddintah tanihtan lacnaaki kaadu robrada teetik iroh tanihtan lacna tamaatimiki. Teetik faddinta lacna hirgahay ayrok macnaha teetik faddime sinnihtan lacna guba gaxisahay a silaalo. Wo hokkalah kaadu damxak teetik faddime sinnihtan damxa cultaamaka. A cooru yaabuki hini cidina hinan cooru faddintah tan lacnaaki. To is elle faddah taninnala teetih scientifically bixisen. Shaara kinnimi sabbitihi, to is elle faddah taninnala, damxak lacnak. Kalah kaadu, roobuku is cunduk sugtahay, cidina hinan wacdi cunduk taabukemi sabbitihi, kaadu edde duffuntaamaka, roobuku teetik faddintah tanih gidi. Anfiyo, tama anfiyik teetik faddintah gidi culsahay, to hukka hinnala gabah elle nafceh hinnal kalaha, tacab teetil elle baahe waytah taninnala, teetihi yakke hini hinihan silaalo haraxay yaanama. To wacdi usugo, a wacdi, ah nammay hele sanata, ah kafal inkaddallo rubisnehi, away nammay heladda, a tacbinet boodemi, away gaba kallahaynihi kaadu, fido fidissahaynihi, misso gaba kallahaynihi, ummani gaba kallahaynihi, ciidik nammay hayto hayro, ballaace fisaat liticiya iyaanahay, xabasha fattiktaakok iyaana hinin taamabna gidaha, ciidik nammay hayto hayro, niyatak sugne, ama tableh tana kootaaki, ah kaadu, cikkaala yaanahay, wo kulli mitir elle ittak barisanahin cooruyu, abtoffana kak culle sugne hiyyay. Axsube kalah to wacdi nanu taamab fana gaba kallihi. Madaba fidisi yaggabak Allah enihi taam afkana elle culluhu elle camballak keli talaata bareemeteh inih yan silayti tama kah tableninna. Nekee yaanama macnah tama fido. Illa caboh kaadu koy tam afanteenalay takkeh tanih tan mice taama diggoosakai dumaak elle sugteh tanih tan gurraliyay dabboonuh diggalukoy taamitoonu yaanah ennime caddoysan. Ditekala micema bittoh egela 2009 dufeh inih marah sartan catottay aben. Ta catottakah beenih eninim Loogi magaalal geytimah inih yanna 2009 dufeh inih maray kinnim. Maxammad Cali kattaatenno. Kilbattaka duffutteh temeete gubonki caydiiday gabadagoytiti Loogi yahan magaalal tanih ditekala egela catottay tece. Ditekala egela gabadagoytiteke caydiidaki guboonuh ciidih yakki sartane yeceenih yaninimi tumbulle. Ditekala dacarsittoh diina daddoski micema bittoh egela abak geytintah tanna catottake kalah yana cundaaneytah ascossake caynateh kinnih taniimite Loogi yaha footimaka sacalah yana gifta Maxammad Ibraahimeke awdoodissa coltike makaftootissa colti ditekala egela assakatle taamoomi abaanah yaninimi ittallaklehi baddacsanna. Aha cundaaneyteneki nammalsa haddata cundaaneyte dissimi tagu aktenihi nammalsa akki way yakkenimi cimbisenimi badaabarsalehtan aruuxa hili mangum abak geytimanahay eneki dubtela beeni akkel kaado awa Loogi yaddala nammah siddi cadda iftaar programak cimbisanama abak sugenihi a cundaaneyte xilallehi barsaluk eneki Cafar cundaaneytay ditekala egela. Duffutteh tan carbe diradeh meyteni handoono hulettik temeete tan ni tookoboyu. Ni say macanide ni guboonuy ni tookoboy ni tookobo horaylo ni fanah temeete sogtehi. Asaaku wo mara sara xukma xisni. Guboono agabukuy bool baarray urruku baxarta bani awkaha sara xukma xisni. Guboono kaka tabana kuk suge. Raaci heni hanak bikakka dullaka sinanka kanu ayta. Ummatak difaaca raacte. Raxmatay yan mara cumriki cafat kaadu yalli keeni xay. Baakittemi kaadu ba mudum lelay kaadu. Xaakimilteni hiya kaadu yalli cafoysay. Akkeli wo 2009 biyaakitteh tanih tan ummattake daylo cundaaneyti kullu cari hafassoolaka bijaamaka ke yaani bijaama yaacuku kabellaka ke yaani kabella yaacuku. Bara arxikal lo arxikala wo kulli ke gaaboyseni henini hen kullu cari hafassoolaka. Yeceni henini hen dunya dubu kinna wala sibsabah keni yeceni hen xaylan diffanaha. Wo sibsabah macubu keni yeceni. Inke xaylan diffanaha. A caydiida daylo baahaka. Ciidi kaadu soomuku ni daylo. Sarittatihi awr raacu ahenihi yaanamaha. Cundaaneyta behenihan angoyyaake ninne kaadu abnehnen mastawabarala. Alxamdulillah saaku tama isen tableni tanin tama tekkehi. Abaanah yanine miceme taamoomi wagaasiisaaka ditekala egela elle caddossenna 350,000 birriki dagaha daameenih yanine saratana kinnihi tanimi yaakumek xiggilihi caddoysana. Saraka macnaha agabuku bool barray macnaha gubunki wonnaha duffumeh maraya akkel geytimah enihi yakinnukuy. Wuhunnah kaaduku cunda macnaha caydiidaya abbuutisinni wonnah taniki baxrata banay. Say marake cunda maray. Wonnah tanita macnaha titata booluki baxrata banihinum sarasana maksugita saaku macnaha program haluk sugunemi. Tohelle kinnih tanikkeli macnaha tabaca luk suge ana macnaha barnaamiji. Uri kinnih kaadu insha Allah ciiditi geeri marwaan kaadu matirsinan fannahay. Woh takko kaadu macnaha badaabarsaleh tanih tan cokol faddimamta middige macnaha yunti mango maraya duffumeeni biyaakite mareeni lafetle mareenihi. Asaaku tugaxtete tekkeki sellek tabbahaynihi. Sarisneh nanimi toogidi akke hammaray. Macnaha tittata laqacoh gaxisnahna wacdi 350,000 tanimi macnaha asaaku asaratanaha nik macnaha wajitekkeh tanimi. Duffunteh tameeteh tan ummata cato abak maacisnehi. Wo cato kah abnen kaaduhuy caydiiday gubuunuy abbubti kakrabihiya kah abnemi. Bool baxrata bana urru kah sayyoke agbi fanal kah abnemi gubunke urri fanalay. Cato asa akket mataaday insha Allah. Abel no mulki balle no misabbata insha Allah. Cato dubku yaanam hinnay. Cato ganah mangoh tanim abna misabbatala asaaku dubku ninnih dudnemi asaaku keeni fo xaffanah bahnemi ciddi sartanay. Uri kaadu axenno insha Allah. Kaaduka catottakah abana ummatta keenihi tontoxuwi catotta assakatle catotta kinnihi tanimiki gadda keenih gaxsaanamay warasanna. Ana beeni yanin catotta jazahalli keeni yaaragay faylalle keena haynah. Gadda geya daylo, gadda geya. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin, kadda. Kadda an dayyaca geeneh, bakaarinneh, cululleh, sillekke yalli nee baaheh, intinek fakkinteh, alhamdulillah, gadda adde siinah haynah hay, nah abteenimi gadda siinah haynah. 41 ceeli dacaar dacaarih malah bura 3 rubci sanat taama elleh gosaacisaanah yaninnuh koboloy garsan. Zeynu Kadrik kattaatenno. 41 ceeli dacaar dacaarih majlisi sanat 2017ke ferehay 10 gidaka 3 rubci sanatih koboluy garsan. Ceeli dacaar dacaarakay majlis aftenah tan Gifti Eebo Cabdallay yabti fakken tabteh tawwakay sanat 2017ke ferehay 10 gidaka 3 rubci sanatih taamah gabbaacoy sinih dhayyowwah inihiyay elle faddintanalay kattaattaanan faddinta inteek lakalay ceeli dacaar dacaarih dhintukuy naharsi sacalahine Cali Maxmud sanat 2017ke ferehay 10 gidaka 3 rubci sanatih taamah gabbaacoy akah dhayyosannah kaarxibisseh tanimi yesxessan. Tama sacalay dhayyosihan taamah gabbaaculuy xule kala xadduluy boolkeenammay takkeh tanihtan xule kala hadoytitiy kullaw doode xadduluy baahakay adaka kanisaanimih taama tekkeh taninke sayke salaamay akah diggowwah yaninnahay xule kala hadoyte elle faddintah tanihtan dariifa fanahay kerruubaanamih taama tekkeh tanimi yesxessan. Sayyo maktabe xadduluy karmaka gufe waytah tanihtan sayyoke sayyo soltuy akah raacah ininnahay aydakaakan taamoomiy tekkeh taninke baritto maktabe xadduluy say marahay cokol akah yakkeh inah beenhinke sacaake bucureke gino gaddih maktabe xadduluy lee raacisosake baadhukuy bullaaca akah gede waytannih taamooma tekkeh tanimi caddosem. Boolkeenammanum kullaw adaka samrisaka xule kala adakaakan kah beenin habaanamih taama kah takkeennaha xule kala maktab cokolaka abaanamih taama tekkeh tanimi tonnah kaadu sayke salaamih taama harsinkuhu ayyuntaka xule kala xayla kaadu elle faddim yahen dariifa fanah kaadu xule kala maktabay miraacisallih kaadu hoobahisaka too fanteenani fanaha dulsaanamay too hinnaha wacdi 2001 ikkeki elle faddiman kiri tonnah kaadu burqa kattorasi xaddulu elle faddim yahen kaadu dacara ulissahtan xule kala kah edditan galennaha woyin kaadu salaan kah dacarsaninna habaanamih taama tet maktaballe habaanamih taama tekkeh tanimi sayyoke alaacan maktabe xaddulu badhaabadha sirawduli sayyot yakkeh yan karmaha gufe yakkal agabu macnaha sayyo rihimsaanah yaninimi woyin kaadu karmaha kitabe waytahta maraytah digibsaanamay tonnah kaadu salootuy say martabaanah yanin saloot kaadu tonnah kah akkiwannah dacarsaanamih xaddulu woyin kaadu ayna baadiic xaddulu cabuk timeeteh tanimi baritto budhaadhe xaddul kaadu sayyohu barsal cukku macnaha saytunaani daxari masuufitte keeni habaanamih taama kaadu baritto budhaadhili akku timeeteh tanimi tonnah kaadu gino taamah bas dawwa xawda xaddul kaadu ayseli ardhixtahan dagara badhaabarsale gino taamoomi kaadu tokki haddalabe hinimi tonnah fantena ceeli dacar awda xaddul kaadu ballaaca macnaha gino gaddi xaddul darrita gede kalaanamke dacuuritili adhaw abaanamih taama akku tonnah buldugma awda xaddul kaadu badhaabarsalih tana leeke bullaaca raacisoh taamoomi microbase adhaku woyin kaadu trench adhaku baadho hanadutti badhaabarsalih gurrala gusaadhaku ille taxeetan afkanittili. Dacaarakay naharsi sacalahine Cali Maxmuduy sanat 2017ke ferehay 10 gidaka 3 rubci sanatih taamah gabbaacoy dhayyoseh yanihiyalay dacaarakay majlis adoyti badhaabarsalih tan yesserooralle gusseh taninke ugutteh tan yesserooralay wagittah tanihtan maktabitte raddelle gaxisseh tanimi yesxessen. Daaral Hijrataynih kooba hissol Samara magaalal gersiisak sugeenih yanin xaafizul Qur'aan calaylih gaba kalteh tanimi timeddigem. Addaffakoot Maxammad Cali kattaatenno. Ramadaanal sakay ille xabut tabana xaafizal Qur'aanal Daarul Hijratayni micima bitto hegla calalisak baaheenih yanine cundaaneytah sumcata warkat axayukuy ducaysenne. Tama ducayso harxala Cafar agatih rakaakayih doolataka dagarcata colomaaki shariica elley geytinte. Calalisak sugene cundaaneytaka tiyaaka siduxuh awcuko fayyale dhimmooke dhalootiyuy bulle cundaaneytaha badhaabadhsale axwalley tontoxowwe. Tontoxowwe axwa cayna tala Cambal laptop, tablet, mobile kee tafsiir macanissoh kitooba keenihi yeccene. Coloma majlisiki naharsi saqala Doktor Maxamed Xuseen Maxamed muddole Ramadaana alsat akkuk sugte Qur'aan al-Caziim xifzi calayli wagasiisa kaa daylo Qur'aan baraseenik lakala xaafiz yakkoonu maxalaanam tayseemi adhaxukuy caddoysa. Ramadaan lakal, Ramadaan atkal saqsuunih hinan cundaaneyte calayli Qur'aan musaabaqa calayli akku sugteki ducaysiya abak geytinnemi. Wo cundaaneyte asan barselna lacallem bisustanat kadda jawaa'iz keen xaanuh nenehi. Wo humu kadda xatotta keen tekke hasanat kadda fayyata nihtan dimmo mabahak. Kadda calayli akku sugtemi sagala tabanaq daga inkih bahak geytemeni mangon keeniki. Wonna leemiki mangoh tanihtan jawaa'izi koona boolu halfik daga takkehtani keeni haway tabisaq sugnemi. Akkel alxem fadhammece toobukoy farrintohu. Tahaq taysemi bin adantel lacalla ane waytaami sabbataha Qur'aanah daylo cala lisaanah heninimihi inkih gulguluh kaxnan faddintahay. Tahama muslimiiniki manu iyyaanama ta Qur'aanay Nabi calayhi salaatu wassalaam yallaq tabisehenihiyan yalli yaabay. Qur'aan geeri yaabaka yalli isi gino kele racca yakke raacah iyyaanah. Toha kinnim adhawuku daylo inkihi Qur'aan barsittana faddinta eddenanin kaddam o waqti kinnim sabbatahay. Sin daylo qiyaamasaaku shafiic seenih takkuhuy. Kalah kaadu taajul karaama amotu massa kaddakkof yassiinik haytuhu. Daylo Qur'aan barsittanan siinih taysehi neh kaadu tonnaha. Miraxsehnih markelne edde sallamay inna sin kaadu tonnaha edde daylo Qur'aan fanah bahanamata yalli sin yay sallamay innahay. Sheekh Cali Cabdalla coloma majlisiki yaakumi kutuba beenay majlisila acalaka baritiyaake barisiyyi iluddaka saqalaheni islikatuk kaaduk Qur'aan xifzila xaddu gufa mara yakkoonu barataananki barisaanama taakumi gixloy faddinta kinnihi tanimiki cundaaneyte badhaabarsale marakaditteke bartak suge cundaaneyta kinnihi tanimi baddacsa. Gersitak sugteh tanihtan Qur'aan xifzi calayle Ramadaana dat gersitak sugtehi, mangoh tanih tanihtan maasayyala gersitak sugteh hiniki 30 juuzuluy, nammi haytuh 20 juuzuluy, sidax haytuhu way sarraha 10 juuzuluy, fire haytuhu koona juuzul. Calalak sugteh, kaadu nammeddah, calayle nammeddah gedhak sugteh, say mari heddaake, lam mari heddah gedhak sugtehi, maraakiziki maxaa Cafar kelli lexaddolu, xifzi maraakizi, mango himmay awacdi, calaylet gabatagle haysittemi, Markaz Annuuruy, Markaz Alfurqaanay, Markaz Bilaalay, Markaz Burhaanay, woy sarraha, Markazu Nama, gabatagle edda haysitte sugtemi, woy sarrah kulli markazay isi xaddolu mayso, woy sarrah hurri baahak himeeteenihi, akah toobben innaha kulli mari dimmok baahih gide, ta gideh dimmolu mayso biya adxuku, woy sarrah lajnatu taxkiim iyyaanahay kaaduna, garkura daffeynah maray gersiisak sugehinihiya, neh baddacisak himeetehi, cadmice gurral gersitak sugteh, wok sarraha, wodir hilla xabolu, axwa elle keenih xeeni, hilla xabod daffeynala, akah tublen innaha, cadmice tanih tanihtan, woy sarraha, axwaake, Qur'aan marah tagu elle tagudeh taninnala, laptop beemariyani, tablet beemariyani, woy sarraha, kaaduna Samsung mobile beemari, Qur'aan tafsiir lukuy, shahaadat lukuy, laqcu lukuy. To wacdi kadda mice gurralay, ahab sissee ha gersiisak sugteh tanih tanihtan, Daar al-Hijratayni, eglaya, aham cokoltee ha mabsisseh tanih yaha kul sale gadda gaxsa munaasabatalay. Daylo akah xaafiz akkuko dayyowti daleenaaki xaafizal Qur'aan calaylili sumcata warakat geehiyan cundaaneyta abak sugeenihiyanin calayliti ruffaake assakatle dalootki sumcata elle geenihiyanin kaddam ruffaken hayteh tanimi caddoysenne. Illa xaboh Qur'aanki kokaxanu lakakay yumurrecen. Massa kaddaleh Cafarak mangaafarratti mahmissoynak ne kattatta toobukoy daagitte ama gidettaadi silsutemi Cala Abdulqaadiri ciid.